Nyob zoo nawb, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tsav Vaj yom. Kuj tau muaj ib tug kwv los yog tias ib tug npawg nws lub npe ua Lis Zoo no yom, nws nyob rau lub zos Naj Xav no. Nws kuj tau sau nws txoj paj huam tuaj kom kuv muab hais no. Ua ntej tshaj plaws thaum hais txoj paj huam no tas lawm nws tau kom muab fij mus rau ib tug hluas nkauj xeem Hmoob Xyooj nyob rau lub zos Xais Xas Nas na yom. Thiab koj kuj tau xoo koj ib daim duab thiab nws ib daim duab tuaj kom kuv muab rho ua ke coj los tso rau kuv txoj paj huam no yom. Thiab ib qho ntxiv yom, kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau koj tus kwv zoo thiab yom, uas koj tseem muab koj lub sij hawm sau kuv txoj paj huam xoo tuaj rau kuv hais thiab. Txawm kuv hais tau qhov twg tsis zoo los yog tias tsis raug koj siab los thov koj zam lub txim pub. Me nkauj Hmoob tus kuv tsis tau nco koj dhau, tsis paub ua cas. Lub siab mas ci rau tus kheej, ntshe yus yeej yog tus tsis zoo. Yus txoj hmoo tsis zoo li luag, lub kua muag thiaj li tau poob, nco txhua hnub los tsis sib tau. Sib chim dhau rau kev nkauj nraug, vim wb taug kev mus tsis tag, thiaj plam tag nkauj nraug txhua yam. Wb thiaj plam wb txoj kev hlub uas thaum ub wb tau tsim cia. Rau nruab siab kuv tseem nco heev, niaj hnub seev txog koj xwb os. Es koj no puas nco txog tus qub swm uas ib txwm hlub koj tsis dhuav, tsis tau yuav cia sib ncaim lawm? Hmoob ntxhais nkauj ntxawm, koj puas tseem nco txog kuv no me me lawm os? Kuv tos tos koj ib leeg xwb, cas koj twb ho muab kuv tso, muab kuv no ua ntias pov tseg, mus tom ntej los yeej tsis tau. Vim twb dhau tus yus hlub hlub, chim txhua hnub los tsis tau koj, nco tsis ploj ib pliag hauv siab. Vim koj thiaj yog tus kuv hlub, yog muaj hnub uas tsis muaj kuv, ces kev hlub thiaj mam li ploj hauv kuv lub siab lawm xwb os, kuv tus me qub hluas nkauj. Wb txoj kev hlub thaum pib nws yeej zoo tshaj, zoo cuag lub hli ntsa iab tsuas lub ntiaj teb. Tiam sis hnub no kev hlub tag zuj zus, koj lub siab dub koj ua tawm los. Hnub no koj mus, koj lub siab dab ntxiag xwb puas yog?